Ki roto o Maniapoto tētahi rangatahi kua roa e tūmanakohia ana mō tēnei rā, me te aha, i tae atu mātou ki runga o te Kotahitanga Marae, ki reira whiua reretia ai te pātai, me tāmokohia te ārero i mua i te kanohi, anei ōna whakamahuki. Ā, he teka. Ki au ake nei. Ehara i te mea me tāia tō, tō ārero ki te reo Māori. Ehara i te mea me kōrero Māori koe. Um, e mau ai koe i tēnei taonga Māori. He toto Māori ōu, he whakapapa Māori ōu. Uh, engari he aroha nōu ki te ao Māori. Mei kore noa ahau e tautoko i a koe. Ki te riro, ki te mau i tēnei taonga i tatangaro e hia ki tēnei tau ki muri. Whakanui ki te rā whānau o te māngai. Ki a au nei, kātahi te hoa ātaahua hei haere ngātahi ki te tangata e ako ana i tōna reo. Ehara i te mea me ako koe i tō reo i mua i tō mau i te moko, ehara i te mea me mau moko koe i mua i tō ako i te reo. Ko tāku, he hoa ngātahi rāua ki te wāhi kotahi. Nā, ko te wāhi rarā, ko te wawata nui mā, a koro mā, a kui mā. He moemoeā kua roa e manakotia ana e Kaea, me tana hiahia kia noho tēnei moemoeā ōna hei koha ki tōna ao Māori. He tauira noa iho ahau. 16 ōku pakeke. Kua kore pea tēnei e kitea mō tētahi wā roa. Engari ki te titiro whakamuri koe, ki te whakarongo koe ki ngā hītori, ki pānui koe i ngā pukapuka, kua kite koe i ngā, i ngā tupuna. 14, 16 ngā pakeke, kua tāngia ki te pūhoro, kua tāia ā rātou mata, kua tīmata ki te haehae i te kiri. He whakahoki mai tēnei i tērā momo mauri ki ōku iwi. Pēnā te hunga rangatahi e hiahia ana ki te mau moko, tēnā whāia. Engari, kaua e haramai ki a au i mua i tō pātai ki tō iwi. Mā te iwi, mā te whānau koe tohu. Ā, engari, pēnā koe e hiakai ana ki tēnei taonga, whāia. Ā, mā te iwi koe panapana, pēnā e tika ana māu tērā ara te whai. Ā, mā te whānau koe tautoko. Me te aha, he kī taurangi tēnei e kawea nei e Kāea mō tōna pāpā a Te Wano Stevenson. Engari ko mātou o Ngāti Maniapoto whānui. E tangi ana ki te mate o toku matua i a Te Wano Stevenson ka hinga i te tau ka hipa nei. Ā, nōna tētahi kākano i whakatō mai ki roto i au kia tae i a au ki te mataora. E ko taku kī taurangi ki a ia i te pō poroporoaki ka tae ia taku mata ā haere ake nei te wā. Nō reira he whakatutukihanga tēnei i tērā kī taurangi ōku ki a ia. Engari he whakamana anō hoki a ia. Nō te ata tonu nei kawea mai tana mate ki runga ki te ātea nei, ā, e whakamana ai ahau i a ia, ā, i te mea nona kē te kaupapa. Nō tātou tēnei kaupapa, ehara i a au, ehara i taku tuakana, nā tātou katoa. Ko tōna hiahia hei ngā tau e heke mai ana, kia whānui te kite atu i ngā rangatahi e kawe nei i ngā tūmanako a ō tātou mātua tūpuna. Engari me tīmata i te kāinga. Nē. Ko ahau anake te tauira, he tauira noa iho ahau o tētahi moemoeā i wawata nuitia e rātou i mua i ahau. Nō reira, mā te whakatinana i ērā wawata nui o rātou, ah, kua purena katoa taku kete. Te Mahurangi Teinakore nō te reo irirangi o Tainui, mā Aukaha.